Seachatin agus is staitisteoir mé sa Phríomh-Oifig Staidrimh. Tá sé fearr-tábhacht againn bheith obair sa seirbhís poiblí. Déanam Staidrimh acuimíocht agus chuirmíad ar fáil ar leas an phobal. Credim ghaeilge sé bar tábhachtach go mbeadh dá theanga agus san ionad oibre. Cuireann sé daoine i dtaithí leis an Ghaeilge. Feachtar go mbeadh nuair a feidhm glaoin na oibre an Ghaeilge san Oifig. Spádann sé gur theanga bheo chumasach í. Sí an Ghaeilge phríomh-theanga oifigiúil na hÉireann. Tá sé de ceart ag daoine seirbhísí poiblí a fháil in Ghaeilge. Tá an ionad oibre dá theangach ina bléimiid statistician Ghaeilge chumá leis an méarla chumas a bhfad níos fearr na seirbhísí siúda sa láthair. Ní raibh Ghaeilge líomh am a gcónaí. Ní acha mé chuig scoil Eoin Ghaeilge, ba thugra aimsin na pandéime é. Tuigeann ostar luach na teanga agus díoch siad as gá chóirsa san Ghaeilge ghairmiúil dom. Tá an Ghaeilge héit deis na breise a thart gom taobh amád am go rá réimse oibre. Tá mé súil go mbeidh níos mó deis na rís sa todhchaí. Cuireadh sprochan a síos chun seirbhísí an Ghaeilge a bhéadú sa mblianta amach roinn, agus is gá dithe faoin géad de gach achagnú bheith líofa faoi 2030. An rud a dearing le héine meach spéis an Ghaeilge álam nó snas a chréireadh go chuid Ghaeilge, ná trí le bhainteas, chlóraigh do chóirsa agus aithraigh rudí beaga de héal hain, trí le nuaíocht in Ghaeilge, nó do ríomhair in Ghaeilge, nó na síomhanna go réasáin in Ghaeilge, nó na sreathanna telefíse agus na scanán in Ghaeilge, agus b'éidir tríal cúpla leabhar leo, is mar sin a thosa mise.